Дороволарын сағасыр информационы бері күндіскі тағардың көріғат берен Алексей Семенов ұйтабын маңнай сүрін соңтан кылгастык. Алроса компания зарядян алмағы қостуыр саңа сәрі арыйда. 90-й маңнай гүл күніттен төрәбіт оғоғы правительство әбейт өлібір анада. Бұйыл өлөнер үскі паром сырыта ғымын хүбе 5 күнттен сағаланы. Алроса компания өсі бір алмағы қостуыр сербайын арыйды. Сылын ақсын компания қоз активден форум тәрен ұйтар, тәрәхін итінен заря ден саңа серге дәлбіт әптері олықтан. Алмаз қостуыр серін арыйдылар. Саңа серге бастығы дәлбіт әптеріне компания генеральный директоры Сергей Иванов жағылынан ұйтылынна. Әдіні серге Алросаға өсі әбі сербайы көстібітінен Илдархан әғәрді тұллары үлекәліктивігер адрестата. Бұл сәрі туғанан сағала атақтарына республика бюджетігер нолуқтан кейрі өсі қаңықтағын айқал бөхелігі сайдарғар ұлақан олық болу денетті. Компания 2019 сылға опсая 39 миллион карат алмағы қостур. Кәбәй ұлығын саңғар бөхелігер аптабалықынны себе әстетеме келді. Өрілі ағырылығы Саха Республикатын Илдархан Айсе Николаев бөхефілге мине көріттен тақсан олық тақтыр әғірділеді. Оның сәрге кейін көріттен Кәбәй ұлығын түмсүйді, оны Москва көріттен Энергетика институтын 400 курс студионына Денис Попов бөхе кәпсетеге тақсан бір дойдылақтарын әғірділеділер. Манытағынан МТС тәрілті 4G мобиліне себе әкелді, аптаулықыны себе Сангар бөхелігіне нәрі мұғырдамаққа, бұйыл 2019 сылға кәбәйін әлігерді ері бұланынар. Республикаға оғы төрәхін әлбейрін сетігер тұғыттан джекергені өйір сұллағы Илдарханы яғын итінен правительство жағала тағыста. Ол күрдігі өскөтін бұл сыл 90-й маңнайғы күніттен төрәбіт оғыға бірді бәрілер төлөбір көрілі, ортатынан 33-тінші ағыс мәғақ 12 солқы бай болуға. Етін тағынан 2 соғыға анаммыт республика тағы ия қапыталын 31-ғының туғаны қасып болуға. Оны декергенге үхі соғы күн серін көрдіңіне, өскөтін ғыл тиінен олары дұқуыта нәхеліне ұйдағы орты дұқуытын ағарба болуғана ұйына айт төлөбір олықтыну. Ұйдағы көмі қаршы республикаға олықтымыт оғы тиінен олырытын кәмейгер тәңнәр жағал ғымын бастығы күніптен күйігер кейде. Ағы дойды сәрейтін күттілі ақтарығыр ғымыйттан сағалан пенсиялырығыр әбі 9-тыңча сол көбай көрілер болуға. Маннық ісқоғанына соқуын бір айығын ғоздуыма 2 сағыға ұлынна. Салғы үхіс ағыты мұсыстар онағыз күнігер көріқтірі. Соқуын бір айығын дойды президенті тағарбыт күйі күнігер тұғыламыты яғар олғыран ұлылынна. Соқуын ғымыйын бастығы күніттен олыққы кейде. Государство ұны чағына инвестордар күттіған бұл сыл бүтер дәрі сүйілбәкке оғы хуяны түйет осқоланы, онына 2 әбі үйрақты әң күғытын, бір культура жетін тұтан үліға келдер еқтірі. Бұл әбиектері тұтуға 13 миллиард кәрінгі сол көбай инвестиция бұғынан қоқтыра, бұл тұғынан үлтімен предпринимательствоға, туризмға оны инфраструктура сайдетігір сіз комитет әтерен үппіт түгір қостолығыр жүлесілер. Паромдар сырыларын ғымыйын хүрбе 5 күнінтен сағалыр тұғынан өліне тағы ұынан сыры сұлыспатын нәншәлінігі Евгений Козлов ехінерді. Жокуызкай аллара бәсті ақытылғар туаратар паромдар өліне рүскі мұз барыта астағына бидді ұстан сағалықтыра, бұйыл барыта 10 паром үлелеға. Онтан қанғала сұтты қайсқанан 2 паром тақсы, намыңа қанғаласқа нүрбаға үлі бұлан бұғытынан барар. Күхіл кенігеға кейірбет күйілілері соқуаннайы соқ бұлтабыт жоны бұрғығатардығыны күйірден беріқтірі. Тұстағы соқуан барылы ғоздуымаға көрілілер, әндекетін бұлқа бабулар ағая сана күйілі бұлтабыт жон ғыр бұры еңіруға тардылар болуқтыра. Етеніне әлбәқ болан комынған күйілі бұлтағын ден өйді біл кейірен береға. Манна ағы сылғы тия көңіл бұғылығын сөп, экспердер бәлетелерінен ардығыр сорақ браконьердер бір бұлтағынары 100 миллионтан тасса қорымын тағарыр әбет. Саға сәрін күхіл кенеге тегер біліңгі тұрғынан 100-тан тасса күхіл көріңі кейірі сылжар. Полярный звезда ден гостиница мағын барыды, олыны дальневосточный леопард чүшілі таварды, оны үрін әхетерейді. Ол незаконна хыджалдарды, незаконна бұлтамыттырын бұлбұттары, оғылыны жылы тәрілдейді, оны өлен сұттан әжер. Денек түбелтелер таққа тұралылар, аяқтықты болдар, таққалылар, оны өлен итеттің күйірдейтін сөп кеғаны өт.
А так бия бу сакайригер тон народ бейте олох кылкине кирбит агаянар кылларга тактык сыгынаалар олох бултаваттар сүлүндөн то алгас кетей кылкине кирбит кустарына хастыр бултап болдулар. Амаруйынын булчуттары уна балыксыттара сүбөмүн якамыгынылар сүрүн бапурунан бултаган болжоктору гар лицензияны тыыры берадегер турда. Булчуттар республика бултугунан соконунар тоогулары кийрен сөптөгүн санааларын агастык эдинелер булка лицензия квотатын местетигер жеребьевка быгытынан ыталдаргар турорусулар. Этиэна сааскы куска чоолаан көгөнгө эби болжого муусустар Хүрбагас күнүттөн ымыйын 3 күнүгер дээри. Анды эрдекелеринен ымыйын Хүрбагас күнүттөн 5 ыйын бастыгы күнүгер дээри көңүлүргө турорусулар. Онтон кус көңүлүн 10 күн берелерин сөптөгунан актылар. Этиэна баркы кылгаларга токтон улустагы бул себетиге туханнага ыйтылдары бердилер. Бултаганга таях кенегер балаганын 15-тен ден турорусулар. Бул нареву ден с 1 сентября по 1 октября ден берилдер эполагана башы маны хоккынан баран балаганын 15-тен по 1 декабря бул таякка көңүлү берехайын ден бохконга поправка келдирехайын ден бул булчуттур ханаларын учеттан турун ден. Онотон бул бээбит тух ийнеги бул амма районунун общедоступный сир 34 бырыгын бетине каалларынан ден турурусулар. Бөгөхомуйга саңа бир аблалар ван эрдебилдер олохтон уктарыттан мен халасын лугар эдер жон чөл сирден ата бөлөктөрүнөн пластик хомуйр контейнердери алар абестеха туруран сагалатылар. Салгы аны сайын бөк пластигин ууларан тухага таарар сых арияр бланактар. Сири дойдуну харыстырыга тулалы рейгер аха хас бирди кихи бейтеттен сағылықтар дирчөл сир бір екі оғылайчыта Михаил Ахлопков. Бир саналы ақтар төмсен маңнай ута аллара бестәғ бүхөлігер бөк пластигі мұнняр, өз контейнердары икі сколаға итені транспорт техникумығар тұрордулар. Салғы аллара бестәғ қаулу сөйбілінен коммунти пласервес тірлтіні кітары күттіған, свалкаға пластигі харчыға келетін 5 солковайға тұтар неманы келлерерге үләне ұталлар. Маны сәрге аны сайын пластигі уларын тротуарнай плит Бартын переработкалан тухага таарылар өлүн экологиялар олус рас. Тулалы рейгене харыстырга оғыз колардағаттан өренектәг дейін сығылтан, халлара бәстәғі кес нөмердәғі оғыз колатын тағығар бөк пластигі мұнер темир контейнер тұрда. Сөптәғ қамсаны дейбіт, оғыз кола бұт егер әме мусар жағықтар бұтын ұлардан саңаттан үлі пластика дейін конкретно мусарны жағықтары бәлімдәнірі біт. Хеттес класс үйренәтчілері экологической акция терген ұттылар. Манна олар жейлеріттен бөк пластика ғылан мұнен сағылатылар. Небольшой, маленький, но хотя бы какой-то шаг к большой проблеме утилизации мусора, который будет со временем, я думаю, исправляться с большим временем. В нашей школе это уже проводится не в первый раз. У нас была еще коробочка с батарейками. Чтобы батарейки не просто в мусорку выкидывали, а их утилизировали. Салгы буманнык бахтары чөл сирке оғылайтчылары опсыстыбанна сирдерге тенне маяға паалласкайга турорар былаан ақтар. Уолаттар тулалы райгене харыстырга джон өйөн өйдөн кыттыхақтара ден әрәлләр алухан. Гүлнара Лукманова, Саха телевидениеде, мене ханлас. Республика учуталары верақтан федеральный стандарттын саңа бір егін жүлләлләр әтилері келдерәлләр. Белетир боллаққа сударстына үйерек иддебілі дойду бары осколатыгар 2-тенча 11 сылтан кирбіті. Сөрін исқоғана үйеректен қачысты баттын саңа тахамға тахары болар. Олар әрі федеральный стандарт чопчу болбаққа опсай иддебілі ұйара ол бір өтінен үләне атақтыра. Оттан саңа бір екі үйеретті иті үләті оға ұратытын ұчуаттан барықтақ ден әттілер. Ол ғынан баран бұлар иылар икі өрттәқтір ден ұчталар бәлетілдер. Бұтуынан бүгін иді тахымы үрдеттер үйерегі сайынларар институтқа болбыт төгірі костолға ұрыттылар. Программа коррекционной работы ден барсе, он не был на тюнер с рыбетер, были до рыбетер качақтақ оғылырға анамыт ден. Он на анан көрдақын қолырақ
уверка, он идиги просто гер ирхатар день холобрал, доробитер качкта ого был батах полдаже, доробой ого эми холобрам, эми ирхатар кашен чеп уверка деттугер иди деттугер, олин тенне хандар холобра биегет онне эби эти бинкелери хмусеп тиханату. Тосусты гулинидылар джекерген добата ден эрэл санстарын сетелегу олару эребилитациялыр кейн тузбырайыга болар. Джекерген үтеугастарын сайынларар добат көрінген кейн айгаға тахарар күрәққа бұйыл улус алтаны хелегіттен 13 ыл кытынна. Добат томары хону тугар бекке бачымыр бұт крачаанлар доспырынна орта састақ олар эжидерин, иелерин, эхелерин кына тоңыстын кәлбеттер. Барыда джекерген тухаден оқырдык оңыстына оңнюллар. Ан бастығы көйіні сұрымыт Петя Харитонов, утарсаатчым алғас хампытын бұрастығы матым ден кәпсер. Мегин бастан әйем еріпеті оқаттен шаршыны клубка бұтым анна еріметейм, хаяғытым. Айдақ баларға шаршы көй Межибинен, папуна, мамалуна, анячим, наркаячим. Добат күрігар Изабелла Рейпна салата сенлерін қытынларар. Улус Республика түйілгетегер номну аттыра солдара эхілдер болбуд әдіркен спортсменларға бұ күрі хамия әлбеға бербіт болуқтақ. Бұйыл джекерген икі хаманданы тұрор бұд. Сенлерін бәтігер крадақтар әттен. Бұйыл өттен ем бұбак тұрорды, бес Окубок тоже там был, куда халала не было бы. Не, здесь сейчас потом дома коньван, дома к обеим репите. Здесь такой же мен кубок как бы, он медальдер дальше. Джек Аргенис самогулур куда харбалахтаго, чох карьера таттафта дор курдук лахан телетелер өйбүлдерден ытылар. Саллата батуччу бир истери турораллар. Мастерка ханди татта первый раз рэттахтар, он хангоанья чуларган баллар, онны билден тұрыттан барларга хитихине бағарабын. Олганым баттан ол ситихи кем әдбәқтен әддаққа, кем әдбәқ жулурдаққа улахан жарықтаққатын келері болы ден ханибын. Түмікке джекергеттер орталарғар ол баттан әжидді балысты Славлена Капитонова, Алиса Никонова мұңғытур кайыла хатын сүктілер. Улаққан жонғы спорт ветераны Николай Никифоров, оғылорғы Алиса Никонова тәңнәқтерін бұл батылар. Вера Матвеева, Прасковия Татаринова, Саха телевидениеті, Татта. Әйге сақасыра информационны бері күніскі тағарын көрдігіт, сейлі бейі материалар бұтын YouTube каналға, НВК, Саха, Балаға керен көрі құтынсәп. Әтенгі болу, көрсөк қадері.